Uli be. Mauliate. Jadi di hita na huang hasian. Pasahat ma jo parjolo tu amanekana. Jadi, ahu. Dokkon tu ia tong, ia na selamat berbahagia tu beretta i, songon na dohononmu do. Jadi, sian tulang mandok selamat berbahagia ma tu pengantin baru di berengku sian tarlumobi sian. Jala sai tibu ma dapotan. Ia ompung. Jongjong ahu mandok hata saotik dison. Ito, lapatan ni sohot, so ma ho sian haposonmu. Hot ma ho di hatuaonmu. Saonari ma sohot ho ito. Di hamu na opat ho ma ama. I do, i do. Tangihon. Tangihon i do, ama Aldiano. Borungku ma ho tutu. Ho ma gabe ina ni keluarga ni Simanjorang. Olo, ompung i. Jongjong simatuami. Molo denggan iba marnatua-tua, dapotan tua. Molo dibahen ho juk ni roha ni omakmu, bahenon ni halak ma juk ni roham. Jala i do Debata na niidamu. Martangiang ahu tu Tuhan. Sai tamba pangkatmu boru. Sai hatop marurat boru ma ho marbunga ginjang. Asi roha ni Tuhan. Sai dilehon di hita saluhutna ari pasti. Emma tutu. Songon i ma jo hata sian. Sai paido hamuna ma ganjang umurmu. I do, i do. I do, pos tu rohanami, sehat dope ompung. I do, i do. I do, ingkon las tu roha ni ompung i. Songon i pe hata sian ahu i do. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna. Ndang apala ganjang boanonku be tu ho be, pahompu hasian. Nga torop nangkin pasahathon pasu dohot gabe tu hamu na dua. Sipasahatonku tu hamuna na pinasahat ni huria i ma tongtong hamu na parpudi na aha didokkon nangkiningan. Na so jadi sian hamu ianggo so sinirang ni hamatean. On do parpudi hata ni pandita. Pos tu rohanami disi. Godang gosip hasian. Godang hata ro. Molo tadokkon do songon i, sega keluarga, sega rumah tangga. Sipos tu rohangku disi, songon na didokkon nangkiningan, sohot, so ma ho sian haposonmuna ate. Hot ma ho tu hatuaon. Tu hatuaon ma jongjong angka ulaon, tarlumobi di Lumban Gorat hasian. Unang tinggal ho. Molo hubereng do angka ni on Lumban Gorat nangkiningan, molo ulaon on sahat tu sonari, i nama rencana sude hubereng ni. Molo ulaon Lumban Gorat, di tempat tu ma tu sigo, balikan i ho. Nang so dokkon ho, itu balikan tu. Songon i ho boru. Unang naung ulaon, bah, ahu ulaon di Lumban Gorat, beta. Ho ma laho. Ndang boi molo hurang dua, dua ni laho. Asa tanda dongan tubu hamu sude di Lumban Gorat nang ate. Jadi i ma, on ma hami tulang. Nah, jadi ho boru, mauliate. Nga ro be na sinangkapan nami. Saleleng on hita tu komunikasi, mangkatai hita. Bapatua, sai mutu ahu. Aha ma hudokkon. Sude boru, martangiangku tu Tuhan. Sude rade do i tu i jolo Tuhan sude na naeng ulahononta on. Pos roham. Nga dapot be cita-citami. Jadi ndang apala ganjang be on. Nunga jumpang na tinalahanmu, dapot na niluluan. On ma na taulahon apala dari sadari on. Di hamu na dua, didok na tua-tua, giring-giring do na gosta-gosta. Hatop ma antong hamu iring-iring, huhut marompa-ompa. Sahat solu sahat tu bontean, huampir hami na ulaon on, sahat ma gabean, sahat parhorasan. Mauliate, pargonsi nami, hamu ma partusi. keluarga besar Lumban Gorat lumobi, hasadaon ni roha tu joloan ni ari on. Nang pe di bere nami pe tong ma songon i dilean angka na tinodo ni roha ni nasida, dapot segera angka cita-cita na niharaphon ni nasida. Jadi, amangboru, hupasahat hami nangkin ulos i, hata ni natua-tua ma dohonon nami. Asa tintin ma na tinopa, hodong ma na siruma. Tung songon i pe nuaeng angka ulos na boi tarpasahat hami rombongan ni tulang Lumban Sibintong. Tuhanta ma na manggohi. Jadi amangboru, naeng toguon nami ma bere nami songon i nang boru nami. Na dipatupa hamu ni anakmu inganan ni nasida te. Nasida. Ima mauliate ma. Jadi asa dapot di hamu. Gok ma tutu panggabean, gok ma angka parhorasan di hamu saluhutna keluarga besar Lumban Gorat. Nang songon i di pengantin. Selamat berbahagia, menempuh hidup baru. Holan on do sitioponmu na gomos. Alai anggo donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloan nami. I ma pegangan hidupmu untuk membina rumah tangga yang baru ini. Hata ni pandita nangkin, na so jadi sirang, ianggo so sinirang ni hamatean. Ate, i ma sian hami tulang saluhutna angka rombongan pe. Jadi naeng toguon nami ma hamu parmusik nami. Asa hutogu hami bere nami nang songon i boru nami, tu hundulan ganti ni bagas ni nasida. Baen ma nang gondang na hombar tusi.